Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tutan Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Hakha ah khualtlawng mawṭaw caan tein an tlungkal ṭhan lai nain a man a kai lai. Cun thla ni 33 ah tangli le tangriat result a chuak lai. Cun thla ni nga in tanghra caminpuai phitmi check hram an thawk lai. Hakha sin ah COVID-19 mizaw chiahmi a dam ngai ko. Zawtnak chekmi a phi vialte a chuak rih lo. Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 233 an si. Minung 143 an dam ṭhan. Tualchung thawng ka rak chim lai. Hakha ah khualtlawng mawṭaw caan tein an tlungkal ṭhan lai nain a man a kai lai. Chin ramkulh COVID-19 in kan i runven khawh nakhnga le lehnak tlinglo in kan tuah khawh nakhnga Chin ramkulh cozah nih na zeimawzat khualtlawng mawṭaw pawl lutchuak a phihkharnak i 2020 June thla ni thum in caantling tein a tlun kalter ṭhan cang hna tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh kawpphorhnak zung ah rianngei upa U Saw Myint Lwin nih Chin ramkulh chung khualtlawng phor mawṭaw le eidin a phormi mawṭaw pawl caantling tein an chuak khawh ṭhan nakhnga biaruahnak tuah a si. Biaruahnak kan tuahnak ah mizapi lungtling in cun thla ni thum in khualtlawng mawṭaw lutchuak khawh si cang seh tiah biachah a si. Cun pakhat a ummi cu ngandamnak zung nih tuah u tiin dingrep an chuahmi ning in tlunter kar an si cang lai tiah The Hakha Post ah a chim. Mawṭaw hi a hlan bantuk in caan hmaan tein a chuah lai nain a hlan nakin a man tam deuh lai tiah Hakha Yangkung, Hakha Mandalay a kalmi Hakha Man Kai i rianngei upa sin in theih a si. Mawṭaw man a kai ning kong he pehtlai in Hakha Man Kai i rian a ṭuanmi pakhat nih kannih hi cozah nih awn le cangka in cun thla ni thum in khualtlawng kan i thawk cang. Asinain a man tu hi cu a hlan nakin a tam deuh. Hakha in Yangkung tiang hi thong 50 in lak a si cang lai. Cun kannih hi Mandalay ah a kalmi mawṭaw a nganmi le a fami tiin a um i mawṭaw a nganmi hi thong 20 le thong hnih, mawṭaw a fami hi thong 30 in kan lak hna lai tiah The Hakha Post ah a chim. Atu bantuk in mawṭaw man a hlannak in tam deuh an lakmi kong he pehtlai in Chin ramkulh kawpphorhnak zung rianngei upa U Saw Min Lun nih atu bantuk in a man tam deuhnak a ruang bik cu hlan bantuk in ṭhutdan pakhat ah minung pakhat a si ti lai lo. Minung pahnih ṭhutnak ah minung pakhat lawng an ṭhu cang lai. Cu a si caah mawṭaw ngei pawl an sungh nakhnga lo a man kai deuh i kan tuahpiak hna hi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Cun Hakha in Kale tiang a kalmi mawṭaw Shilunpin hi cun thla ni thum in a kal ṭhan i minung 13 ṭhutnak ah minung pasarih lawng an ṭhu cang. A hmailei ṭhutnak hi thong 18 le a hnulei ṭhutnak hi thong 15 in an lak hna. Cun Hakha in Kale tiang a kal vemi Ṭawngzalet mawṭaw zong cun thla ni riat in a kal ṭhan lai i a man tu cu a hlan ning tein a si lai tiah kan theih. Cun thla ni 33 ah tangli le tangriat result a chuak lai. Cun thla ni nga in tanghra caminpuai phitmi chekhram an thawk lai. 2019 in 2020 cawn kum tangli le tangriat caminpuai an phitmi cu 2020 cun thla ni nga in cun thla ni kua chungah check a si lai i cun thla ni 33 ah result a chuak lai. Cun tanghra caminpuai phitmi zong cun thla ni nga in chekhram an thawk ve lai tiah ramkomh fimcawnnak zung nih cathanh a chuah. COVID-19 zawtnak ruangah kum dang bantukin 2020 2021 cacawn kum sianginn hon caan cu cun thla ah hon khawh a si lo caah sianginn hon khawh ṭhannak dingah tuahmi rian hna cu zulh cio dingin ramkomh fimcawnnak zung nih cun thla ni hnih ah a chuah. Cun thla ni nga in cun thla ni 19 tiang tanghra caminpuai check ding. Cun thla ni nga in cun thla ni kua tiang tangli le tangriat caminpuai phitmi check ding. Cun tangli le tangriat caminpuai checkmi result cu Cun thla ni 33 ah thanh ding le 2019 in 2020 cacawn kum ah a dih cang tiah thanh ding. Cun thla ni 15 in cun thla ni 21 tiang Grade 4 hmaitonh tein training peknak tuah ding. Cun thla 22 in cun thla 28 tiang Grade 7 hmaitonh training peknak tuah ding. Cun thla 29 in July ni riat tiang Grade 10 hmaitonh training peknak tuah ding. July thla ni li in July ni ruk tiang Grade 10 sianginn chung caminpuai phitmi le placement test check ding le July ni 11 result tar ding. July ni 33 in July ni 17 chungah siangsang run apnak caan a si lai i July ni 21 sianginn honter a si lai tiah ramkomh fimcawnnak zung nih a thanh. Hi tangli le tangriat caminpuai cheknak kong le result chuahnak kong ah Chin ramkulh fimcawnnak zung lutlai Daw Hnin Ci kan pehtlai nain kan pehtlai kho lo. Sianginn honnak kong he pehtlai in atu in cun Chin ramkulh fimcawnnak zung lutlai Daw Hnin Ci nih siangsang run hi July ni 21 ah hon a si lai. Cu hnu ah COVID-19 zawtnak a karh ning le a sining zoh in sianglai run le siangniam run hna cu hon an si te lai tiah The Hakha Post ah a rak chim. Private sianginn zong cozah sianginn hon an si hnu ah hon an si ve lai tiah kan theih. China ka si. Hakha sii-inn ah COVID-19 mizaw chiahmi a dom ngai ko. Zawtnak chekmi a phi belte a chuak rih lo. Chin ramkulh Thantlang khua ah COVID-19 mizaw hmuhmi case number 182 cu Hakha sii-inn ah chiah a si i atu tiang ahcun a dam ko. Zawtnak a ngeih ti le ngeih ti lo chekmi a phichuak belte a phan rih lo tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Hakha sii-inn uk Dr. Mang Biak Kung nih Thantlang ah COVID-19 mizaw hmuhmi case number 182 pa hi kanmah bantuk belte a si ko. A dam tuk ko. Zawtnak hrik lawng a ngei i a si. COVID-19 zawtnak a ngeih ti le ngeih ti lo chekmi zong June ni hnih ah khan a phi chuak aa thei ding a si nain an rak kan kua lo. Nihin June thum hrawng ah cun a phi chuak aa thei ko lai tiah The Hakha Post ah a chim. Chin ramkulh chungah COVID-19 mizaw hmuhmi hna hi an dihlak ah minung pahra an si cang i cu chungah minung pathum an dam ṭhan. Sii-inn in chuahter an si cang tiah kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 233 an si. Minung 143 an dam ṭhan. Thonghnih kum 20 June ni thum zanlei suimilam pakhat le cheu tiang ngandamnak le zaanglek zung thawngthanh ah Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 233 an si cang i cu chungah minung 143 an dam ṭhan. Zawtnak in a dam ṭhanmi minung 143 lakah minung 131 cu sii-inn in chuahter an si cang. COVID-19 zawtnak in minung paruk an thi. Zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungmi minung 522 an si. Mizaw hna hi Myanmar ramchung sii-inn 15 ah chiah an si. Singpa, na pahrang hmang in rian na ṭuan cangmi le na ṭuan liomi kong fiang deuh in na kan chim kho hnga maw? Mah hihi ka pahrang hmang i ka rianṭuanmi mah hihi pawl ah hin in kan ram chungah hin in mi tampi nih hin in hi bantuk zu le va saram dawtnak kilvennak lei ah hin in thazaang tampi a ka pemi an um. Cu lawng si lo khan a ka thei hngaltu tampi an um rih. Cun a ka dawtu tampi kha an karh ṭhan ṭhan rih. Cun ngandamnak lei ah khan tampi ka ngan a dam fawn. Dawtu kha tampi an rak um cang. Kanmah Chin Hill ram chung, Lairam chung zongah Hakha te hna zong ka rak phan cang i Hakha zongah CACC Silver Jubilee zongah an rak ka sawm, CP zongah an rak ka sawm le khakha Hakha Post le Chinland News zong i interview nikum nan rak ka tuahpiaknak zong kha mah hihi ka tuahsernak ruang te ah khan in theihhngalh ka rak si cang. Radio lei zong siseh, TV lei zong in siseh, Mizoram cable phunphun a tuahmi TV zong nih khin in an ka thei dih cang. Mi vialte hi a ka dawtu hi an si dih ko rua la ti ruah khin ka ruah cang. Le ka kar ka hlannak poah ka kalnak poah ka khualtlawnnak poah khin aho paoh khi a ka dawtu khi an cang dih cang. Le khakha lawng si lo khan an ka dawtnak ruang ah khan ka lungthin kha ai nuam cang. Kai nuamh ruang ah khan in ka pumsa kha a ngan a dam cang. Khakha dawtnak cu damnak a si cu. Nangmah zong kha na nu le na pa tlangval nih ṭha tein in dawt cun nai nuam peng ko lai. Kha bantuk kha si le kei zong kha aho paoh hi ka hmuhnak poah ah ka kalnak poah hin a ka dawtu khi an si viar ko rua dah ti khin ka ruat. Le thil pekchanh lei zong siseh, present phunphun zong siseh, phaisa zong a ka pemi zong an tampi, thil eih a ka pemi zong an tampi, thilpuan zeimaw-tuk ṭak kedenh a ka pemi zong an tam. Hi bantuk ka ṭuannak ruangah khin thil tampi ka innchungkhar nupi le fate ka zohkhenhnak zongah khin in nifa kan ei kan kawl hawlnak le kan pawcawmnak kong zongah hin in Pathian nih hin in tampi mah hihi ka rian ṭuannak ruangah hin thluachuahnak tampi khi a van ka pek. Le kai lawm ngai le van chim ahcun kai lawmh tuk ruang hin ka lung hna khe hno tawn le Hakha ka rak tlawn nikum CARD pawl zong nih khan in ai bur ah tinṭan kan kai lai rak kan zul ve law an rak ka ti le ka rak zulh hna. Mah kha ka rak zulh tan zongah khan laksawng te zong kha tingkhat kha an rak ka pek ve. Khatiang khan dawtnak timi kha tuahsernak khan ruahlopi i ka lungthli i ka ruah lo tukmi le ka beisei lo tukmi thil kha pekchanhnak ka tingco. Thlantlang lei zong siseh, Aibur lei zong siseh, mikip le khua kip i a ka hua ka thei hngalmi kong kanmah Lairam ka rak rat zongah khan in an ka dawtnak kha hite hi hite hi na pocket money ah na thingpi dinnak caah an ka ti le an ka chan cio ne. Nikum Hakha ka rak tlawn zongah thonghnih kum 13 kum i CACC Silver Jubilee i ka rak rat kum zongah siseh, Aibur i Sabbath biakam fa khawm ka rak kalnak zong siseh, hite hi na Pu Siama na pahrang a ṭha tuk, na biachimmi kan lung a tei tuk, na kan lung hi ai lawm tuk. Pathian nih Bawipa nih thluachuah in pe seh ti pah khin pocket money hi an ka chanh cio le a ting i ting khin an ka chanhmi si nikum zongah khan le thonghnih 13 kum ka rat zongah khan cucu a si. Cucaah cun mah hi pawngkam zohkhenhnak rian ka ṭuan ruangah khin dawtu tampi Pathian a ka pek, ngandamnak tampi a ka pek, ka nupi le fale zong kha an i nuam. Khati tiang khan lungthin a thiang cu lungthin a thian ahcun ahopaoh khi dawtu an si dih ko cu. Mi vialte khi a ka dawtu an si dih hlah maw? Ka innpa chakthlang vialte zong seh, atu zong COVID-19 ruangah hin kan i erh cu mu. Kan i erh chung zongah khin annih innchungkhar hi an rak har sual la, ei ding hna an nei sia la lo, phaisa hna an nei sual la lo ti te hna khin phaisa a kan pe zong an um, meh a kan pe zong an um, fangfak a kan pe zong an um. Khati tiang khan ruah lo pi khin mah hi Bawipa nih a duh te i a sermi saram, zu le va, thing le ram dawtnak rian kan tlaih ruangah khin in ahopaoh khi dawtu an cang dih ko rua ti ruah khin ka ruah ko. Pathian ram kan phanh hlan lo cu an ka dawt peng lai ti ka zumh. Nangmah zong nih khan na ka dawt ka zumh ko. Kha vial khan a sau tuk lai khan ka dong rih lai mu. Kan chim cawk lai lo. Si si. Cucun pawngkam zohkhenhnak kong he pehtlai in rian ṭuanṭi dingah in sawm hna sehlaw midang he ṭuanṭi naa tim maw? Mah cucu ka lungthli i ka saduhthah a sang bikmi pei si cu. Keimah ka lung ahcun in Chinram chung te hna khi ramvaih hmangmi an tam, rapchiah hmang zong an tam, vapel hmang zong an tam. Ka rak tlawn lio zongah khan khan kuh i a kalmi pawl hna zong kha ka hmuh hna. An khua cu ka chim lai lo. An khua ka chim ahcun an ka huat sia Anmah zong kha kha an khan kuih i an tlung lei kha sakhi te hna an rak kah le an sakahmi hna zong kha ka hei hmuh khan ka lung a fak ngai le u le nau hna zaangfahnak tein aw rak daw ve cang u law ka hei ti hna le kan tlik pah khin e law an hei ti ko. Le hriphi kan rak kal tan zongah hin thonghnih 11 kum ah khan in Vapual he in Hriphi hin kan rak kal. Hriphi nih an rak kan sawm. Le Hriphi an rak kan sawm zongah cun biakinn hna ah kha bantuk pawngkam zohkhenhnak cawnpiak kha a kan tuahter le kan i lawm ngai le mah kan tuahnak zong nih khan sullam a nei ngai le Hriphi pawl i ramvaih a hmangmi le ramchia a hmangmi pawl zong nih khan in tuk kan i zuam hna lai. Kan ram chung i saram zu le va te hi kan tawng ti hna lai lo. Kan tongh a si hmanh ah salen ram hna, Pomkaw hna, Tluang ram hna ah khan kan tongh cang lai ti hna an rak kan ti nawn le khuazei ram mi paoh va tawng law Pathian nih a dawt te i a chiahmi ceu peng si cu zong kan hei ti len hna le cu tluk cun i sawmnak le kawhauhnak hi um sehla cu ka lung i saduhthah ngai ahcun ka nun chung hi a sau lai lo. Ka nun chung na hi cu a si khawh chung i Bawipa nih a duh te a sermi sermi thilri dawtnak rian ṭuan hi cu keimah pumpak zong siseh NGO lei zong siseh sawmtu le fialtu an umnak paoh kha cu okay ti kha si ko a ngah peng ko zeitik hmanh ah mu kha kha ka lehnak siseh mu. Si. Ramchung ramleng in ta cawnpiaktu hna nih an sawm hna sehlaw a caan na pe kho hna lai maw? E pe kho e pe kho e. Tikah Bawipa nih mah ka rian kha cu a kan khinhmi pei a kan sawmnak paoh ah kal ding khan cun Pathian sinah kan hal lai, Pathian nih a kan senh ko lai ti zong ka ruh ka zumh ko. Zeizong tuah lai ah sawmnak kawhauhnak selaw, aw Bawipa, cuka ah cun ka sawm le a rem kho lai maw? Khah kan pu le zong a um rih, pu le zong ka nei ve rih hna. Cozah tu ah kha bantuk pawngkam zohkhenhnak campaign tu ding ca khan rian an ka phawtmi, an ka khinh liomi ka nei ko. Tei ko bu ahhin kan pu le zong kha khah kan pu le kha sa zaangfahnak tein cuka an ka sawm le kal khawh a ngah lai maw ka ti hna. A ngah ko ee an ka ti ahcun okay ti kha si ko. Le a ngah lo ti hi um bal rih lem lo atu ri ahcun mu kan pu le zong khuan hngal ngai. Si aw, sa ei lo tiah mi nih an chim, na kong an chimmi kan theih i cucu a si maw? Aw, mah hihi a si ko. Thonghnih le kum li khan Pathian ṭemṭawnnak khi ka ing ve. Ma ka timi cu lunglei ah first cousin ka ni fanu Dinpui kan ti le ma cucu nih cun ka hawile he phungchim in kan kal, team in kan kal le kan tlun lei ah khin rawl ei kan kawh. An ar kha kezing ah a ritmi a ngan ngaimi broiler kha an kan thah piak le kha ei hna usih law an kan ti le ei lo ei lo kan ti le ka kut ka van i ṭawl lio bak ah khin in bia pathum a ra. Pakhatnak cu arpi ngaihchia sahngar ni na timi kha pakhatnak si. Pahnihnak ahcun an hrom cu thlan ai ongmi bantuk a si ti si. A pathumnak ahcun an Pathian cu an paw a si timi kha a ra. Le makhat thok bak khan in ka mitthli khi aa hrol cang, ka lung khi a kekkuai cang. Mah khakha arsa kha va ei ding khan ei khawh kha a ngah bak ti lo. Tahchunhnak nih a van zulh colh. Tahchunhnak a van zulh cu kha Pu Siam, mah hihi na fanu kha na fanu sa kha an can le an ser le kha an chumh le ṭha tein an ṭam an ṭam le na fanu sa kha an ser le kha va ei tuah tu ka ti hna selaw mah fale sa cu ahodah ei kho lai ti bantuk khan ka lung kha van ka suk tuk cang. Cucu cun ka mitthli hong tla cang. Le kha kha thok khan ei khawh kha a ngah bak ti lo. Ka lungthin kha a hno cang. Ka lung kha a rawk tuk cang. Mah khan minung sinak cun sa cu a thaw kan ti tuk mi si ko. Sakhi sa te zong thaw ka ti tuk, arsa zong thaw ka ti tuk, meheh sa zong thaw ka ti, siasa cawsa zong thaw ka ti ko. Sinak khan Bawipa ṭemṭawnnak kha a ra cang i aw-aan a chuah khomi hrimhrim sa kha na ei ti lai lo ti khin ka lung ah khan a ra. Le rawl cu ka van ei le keimah lungte khin cabuai zongah rawl kha ka hrawm ngam ti lo. Cabuai va hrawm le va ṭhut zong kha a ngah ti lo. Keimah lungte khin chair ah rawl ka ei le ka ei cuahmah lio cun Bawipa nih a van ka chawnh ṭhan. Aw ka fa nawl na ngai le kaa lawm a van ti. Nga sa tu cu na ei khawh lai a van ka ti. Hallelujah kai lawm kai lawm Bawipa ka ti. Zei ruangah dah nga sa cu ka ei khawh lai ka ti. Na cu ka van timi a ka lehnak bak cu pathum in a ka leh ṭhan rih. A pakhatnak ahcun Jesuh zong nih khan a thawh ṭhan hnu khan zultu hna kha rawl a dumpi lio ah khan nga sa cu an ei ko kha ee ti kha pakhatnak si. A pahnihnak ahcun in Peter zong kha sur hrawngtu hoih a si kha keimah nawl in sur kha van hrawng ṭhan rih ti tiang in a timi pei si kha ti si ṭhan. Le a pathumnak ahcun in Israel mi pawl kha tise ram i an rak um lio ah khan in mipi thongnga danghnak ah khan in nga pahnih le changreu panga in mipi thongnga a dangh hna kha te ti kha a ra ṭhan. Hallelujah kai lawm kai lawm ka ti le hello nga sa te cu ka ei khawh cang lai ti khin lunglawm tein amen te pengin nihin ni tiang Bawipa nawl in aw-aan a chuah khomi hrimhrim sa kha ei ti lo khan nga sa lawng te kha ka ei cang le mah cu thawk cun keimah zong hi ka pumsa te zong a van dam chin lengmang le ka tlangval lio nak khan dawh kai dawh chin lengmang le ka ṭhawng chin lengmang le Bawipa a hngaktu hna kha cu mupi bang khan an zuang lai i Bawipa khan an ṭhawnnak kha an ser ṭhan lengmang lai timi bia te kha a tak in ka van tinconak a si cu kha. Ka ei lonak te kong kha sullam a nei ngai ruangah khan fiang deuh in kan van chim si ko cu. Si aw. Zeitik in dah sa ei lo hram naa thawk ning a si? Thong hnih le kum li khan a si cang. Aw ee, sicun. Kum li January thla khan a si. Si si. Pawngkam zohkhenhnak he pehtlai in zapi sin biacah na duhmi um lai tiah kan ruah. Zapi sin ah biacah na duhmi hna um maw? Aw, zapi sin i biacah ka duhmi cu a um ko le tam tuk a si cun ai tlim lo sual lai ti ka phang ee. Tlawmpal tein ka van chim lai mu. Atu Hakha Post i nan ka komhnak ah khin kai lawm ngai le kan i komhnak hi a zohtu tampi zong an um te lai ti zong ka zumh le a zohtu le a thei a hngal paoh nih hin in rak ngai cio hna selaw rak cinkeng cio hna selaw ti i ka duh ngaimi bia cu a pakhatnak ahcun in cachimtu sianginn i cachimtu pawl nih hin in pawngkam zohkhenhnak lei bia hi siangngakchia sinah hin moral education ah khin a pehtlai te khin mah hihi bia hi cawnpiaknak siangngakchia sinah cawnpiaknak hi nei peng hna sehlaw cucu an neih peng ahcun kan ram kan miphun caah zeitluk khin thla hmual a neih lai timi khi ka ruat le cucaah cun a ngaitu zongah khan in cachimtu cawnsaya pawl holh in kan timi mu cachimtu teachers mah kha pawl nih khan in he chem rak i zuam hna sehla a ṭha tuk lai timi kha pawngkam zohkhenhnak lei ah khan pakhatnak siseh a pahnihnak ahcun in biakinn ah bu kan sinak in zumtu kan sinak in biakinn ah Sunday sianginn kan kalnak Sunday school kan ti le mu Sunday ni i Pathian bia kan cawnnak ah hin i cawnpiak chih selaw mah cucu syllabus zong ah hin i tel chih selaw cun phungchimtu pastor kan ti hna evangelist kan timi hna upa hna le khuabawi hei ti bantuk te hna le phungchimtu hrimhrim nih hin mah hi pawngkam zohkhenhnak bia hi phungchimtu le bang cu platform tampi an nei, biachim khawhnak tampi an nei. Mah kha mi tampi. tampi sin i bia chim lengmang an si tikah minung Jesuh nih a kan khamhnak bia a chimmi cu kan tor tuk cang. Ngaih cawk lo an si cang. An tam tuk cang. Cucaah cun sermi thilri dawtnak bia chimtu utu hi cu kan tlawm tuk ruangah hin in lung a fak le cucaah cun phungchimtu pawl zong nih pastor le upadi pawl le bantuk evangelist le missionary kan timi pawl zong nih hin phungchim paohpaoh nih biakinn le Sunday school zongah a rem khawh chung in mah hihi tenh cio hna selaw cawnpiak lengmang pah tawn hna selaw thlakhat ah voihnih voikhat tal ti hna khi mah kha ka nawl duh ngai hna a si. Atu ah CRDP le CARD pawl nih hin Lairam chungah Chinram chungah an si khawh tawk tein an i zuam le an tuahsernak zong nih khin in sullam a neih pah thluahmah ko cu mu. Mah kha anmah lawng si lo khin phungchimtu bu kip mi nih UPC kan si zongah Methodist kan si zongah Sabbath kan si zongah Biakam pa kan si zongah Baptist kan si zongah zei bu paoh nih mah hihi zumtu kan sinak he hin ai pehtlai bakmi a si ruangah mei pawngkam zohkhenhnak cu lungthin taktak i ruahnak taktak te i biaknak lei he kan tlikpi a herh cang timi kha ka van nawl duhnak pahnihnak siseh. A pathumnak ahcun in hei rap tunh hmangmi le ramvaih a hmangmi le vapel a hmangmi pawl hi khua pakhat ah mi tampi an si lo. Mi tlawmte an si ko. Mah cu mi tlawmte a simi pawl cu cozah lei nih hin a si khawh chungin mah hi hna hi nawlnak ca kua hna selaw ṭha tein a khap i khap si lo khin a nawltu khin ṭha tein nawlnak ca kua hna selaw mi tampi si lo thil fawite si ko. Mah cucu atu ka rian ṭuan ning le ka kal cuahmah pi lengmang ning zong a si ko. Sullam a nei ngai. Le khua pakhat ah hin inn 300 si ta bia sela inn 300 ah hin in 100 hmanh khi ramvaih hmang men si lo cu 20 thum hrawng te lawng khan va si ko cu. Makha hna pawl kha nawlnak ṭha tein ca kua hna selaw hmurka zong in chim hna pah chim pah hna selaw sullam a nei ngai lai timi kha ka zum. Mah cu pathumnak siseh a palinak ah cun in Chinram chungah khin in National Park le Sanctuary kan ti lai le hi bantuk saram kilvennak le humhalhnak hmun bik te khi Lairam chungah Chinram chungah khin in pasarih tal khi um kho sela Kennedy tlang kan ti bantuk te hna, Zihmuh tlang kan ti bantuk te hna, he ka Matu Matulei ram i kan tlang sang mi a tlang min cu ka van philh duak caah Mount Victoria kan timi te hna hi bantuk te hna hi National Park ca le kha bantuk pawngkam zohkhenhnak hmun le humhalhnak hmun te hna hi Lairam chungah khin atu ah hin ram hruaitu le ram ca i rian a ṭuan cuahmah liomi zong in an ngaih ahcun mah kha suggestion ka pek hna zong si pah a si lo. Ram ka dawt tuk ruangah a pe khotu cu ka si lo. Amah belte request a pek kha cu a ngah ko ti ko. Le mah kha Lairam Chinram chungah khin in kha bantuk humhalhnak hmun khi a tlawm bik ah pasarih tal khi i tuahser kho selaw cozah nih cozah pi nih hin i zuam selaw mah bantuk ca khan international vawleicung ramkip i theihhngalh piak khawh awk ca ding khin kan Lairam chung Chinram chung khi ram dawhdawh ṭhaṭha humhalh ding khi kan nei ve ko. Kan neihmi tete kha hohmanh nih tongh ti lo i ṭha te i zohkhenh khawh ding ca khan cozah nih i zuam ko selaw ti kha ka nawl duh ngaimi a si. Cun a panganak ah cun in meithal hriamnam lei khapnak hi cozah nih hin in a si khawh chung in ngai selaw i ralrinnak pe ngai selaw hi bantuk a tuahmi paoh hi dantatnak hi fakpi in tuah hna selaw cozah nih hin in cozah an ṭhawn le mipi nih kan ṭih si ko. Kannih Chinram chung le bang kha cu cozah kan ṭih ngai cio hna cu mu. Cozah a ṭih ngaimi kan si le cucaah cun cozah nih hin in mah hihi pawngkam zohkhenhnak le environment zohkhenhnak lei hin he chet thazaang i pe hna selaw ruahnak thar lungthin thar in zohkhenhnak le kilvennak lei hi kalpi hna selaw timi kha ka van nawl duh ngaingaimi mipi a ngaitu vialte caah khan a si le cun atu ah hin vapel a hmang ngaimi zong an um kho, raptunh a hmang ngaimi zong kan um kho, le ramvaih a hmang ngaimi zong kan um kho. Cucaah cun kan ram hi dawh te i hring te hninghno te i a um peng khawhnak ding caah cun na ram hi daw law nangmah nai dawt a si ko. Kan ram hi daw selaw kan ram i dawh selaw vawleicung khualtlawngmi le lamzimi nih hin kan ram dawh hi an zoh awk tlak te hin kan ram hi siamser ding khan raptun a hmangmi, meithal a hmangmi, vapel a hmangmi pawl nih khan nan thil tuahsermi, an thil tuahsermi kha i ngol hna selaw, i mak hna selaw, cun kan ram hi a nuam chin lengmang lai. Zeitluk in thla kan ram dawh te hi atu ah cozah ti nih a kan siamser piak cuahmah lio a si le mah cu kong ah cun advantage kan rak lak kha hmai kan rak sok kha a hau ngai timi kha a ngaitu mi vialte ca zongah khan ka van nawl selaw cun Hakha Post nih hi bantuk hi ruahnak lungthin nan nei i pawngkam zohkhenhnak he i pehtlai i keimah mi pumpak zei ka si lo bu ah interview nan van ka tuahpiakmi zong hi aa lawm ngai lunglawmhnak tampi he in kan lehkhan hna timi kha si tuah seh. Si ka pa kan lawm tuk ve. Pathian sermi thil nung hna kilven an herh ning na kan chimhmi nih mi tampi lungthin chungah rian a ṭuan lai ti kan zumh. Caan na kan pekmi cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. A donghnak bik ah Bate on hmuhsaknak a rak kan tuahpiak rih law kan duh ko hnga. Oh, elo elo kai lawm. A si cunin atu ah kan zohmi hi hi mupi kan ti lai cu. Mupi muvanlai kan timi si le muvanlai a onh ning kha ka cawn hlan ah sullam mei te Bawipa nih a sermi an si khawh tuk ning kha ka van chim ta lai mu. Mupi nih cunin minung caah hinin hnangamnak, lungdaihnak, umharphenhnak, ningṭihphenhnak, lunglen rehnak a kan pek. Le khat lei ah kan cinthlaknak lei ah kan ti le kan rawl a kan hrawhhral piaktu breed te hna, vanzuang hna, thiahlei hna, vasop hna kha bantuk tete hna kha a kan kilven piaktu an si. Ral kan ti kan rawl a kan kilven piaktu ralkap ṭha bik a si ti kha a si le cun minung caah an ṭangkai tuk ning kha kan chim cang kha mu. Le mu kan thiam paoh ahcun ritte, vasop, vanzuang, thiahlei an karh si ko. Cucaah cun mahin mupi vanlai onh te hna hi an onh thawng khi lam hlapi in an theih khawh cio. A theimi paoh nih khin an ṭih ngai cu a ṭihmi nih cun in ral a simi paoh nih cun an ṭih. Ral si lomi caah cun thil sual a tuah lomi caah cun ṭih ding a um lo. Akha zeitindah mupi cu vanlai cu an on timi kha van cawnnak caan a si lai mu. Kha mah hihi a sullam tlawmpal ka van chim ṭhan duhmi cu rul a tam tuk ding te hna a kan ṭhiampiaktu an si. Ecological balance ah khan in kan rian tampi a kan bawmtu an si timi kha van si ṭhan si lo mu. Kha atu cun ral zoh zohtu si ti lo khan dawtnak zoh zohtu ka ram hi ka zoh cang lai. Ka ram a chung i a ummi. zu le va te saram te hna hi dawtnak an ka zoh cang lai timi kha message pakhat si ṭhan rih a si lo. Si ka pa kan i lawm tuk. Caan na kan pekmi cungah kan i lawm tuk. Keimah zong kai lawm tuk. Hakha Post nan dihlak in Bawipa nih in hruai hna seh. Hmailei kar nan hlannak ah Bawipa thluachuahnak le hruainak kilvennak a thar in nan cam cio nak ding caah duhsaknak kan chanh hna. Kai lawm. Bye bye. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni Hlawn Sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ni chim le zan.